Yanduma. kuriti zaa nyɛvuli ni be na so nuu ni ŋɔ. Ma, ʒiri ka bɛ ŋma m-pa ma maa. Bɛ ni yɛli ni m mali binshɛɣu maa m ma, n ka li. Di zaa dunianim nabiɛri m-bala. M ma jɛlinsi m-bala maa. Ma, n zuɣu zom Naawuni, zom a Duuma Naawuni m ma. Dihi tabili ni bɛ ni yɛli yɛtɔɣ shɛli ti ma maa jɛlinsi m-bala, n ka li. Ma, man wumdila soya yuli. Man nimbihi ayi ŋɔ na ʒi n-nyɛ soya. Di zuɣu m ma zom Naawuni, zom Naawuni. Tɛhi maa suuni ni m-pa lala nira. Ma, zom Naawuni, a ba m ma. Aisha, a di ti a di daŋ maa vi Aisha yaɣa nyɛli lala n gbaŋ ba sani ka a di tim maa bee o paɣa sani a di ti daŋ maa vi a silinti Aisha a ka tim ka bi kpari a mini nachimbili maa niŋ duu ka o yina ka a tim o ka o yina Man bi tim o bi tim o Naawuni chɛ ka o yiɣisi bi tim o maaya ka nyɛli dabiɛm gbaai Si chɛm ka chɛma di lahi ku kum maa ni yisima di baɣa na yisima. Soma noli. Soma. Ti ni vi pam ka bɛ Ma, sɔhi maa yuŋ maa yi sa ku niŋ dabo nia. N ku zani hal ka biɛɣu na ti neegi ma. Bɛ tihi binshɛɣu bɛ lu a puli ni. Ma dee n ku kuhi ni bahi a puli ni. Kpama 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 koko chɛma. Ayula saa koko chɛm. Ma. Oi. Jɛra suhupiɛlli. Wai! N bɛ kimsi. N lan naa. N ba faa, a nya ni chɛ ka a la lari shɛli ŋɔ maa yaa? A ʒiasha ni n ya maa ni, din dam, ya din dam. N ku niŋla maŋ ŋɔ, ku niŋla maŋa n-chaŋ ti kpe a ʒiasha ni n-zaŋ o kpe du shɛli nti tuun tuumbiɛri m-bahi o duu maa ni. O mi ni tum tuun shɛli ŋɔ maa, tiŋ maa ni zaasa bɛ suhuri ni yiɣisi pam n-zaŋ kpa lala tuma maa polo. Di zuɣu kpam maa ʒiashɛya n-kalimi pahi kpiimba ni. O liri tuma kɔi ku mali ku chana o yanim maa bɛ yi nya lala bee bɛ wum lala yɛtɔɣa maa, bɔmbɔŋɔ ku ku a ʒiasha. Di zuɣu yaa zuŋɔ ku mali ku wara. A ʒiasha ŋɔ m-pahila kpiimba puni maa. M-bo n-doo chimsi ni bɔri do sola ŋuni n-nyɛ a? A kpaŋ a maŋa oo! Ka daa pumpɔŋɔ di tammi ya viɛla maa zaa m-mina ti di nyɛ n suli. A so bi lan chisiri ti. A ʒiasha ni nyɛ ŋun guti n-nyɛ gooni titali guti shɛli. Zuŋɔ mi nyɛla ŋun di zuɣu yaa zuŋɔ a gba ku kpɔmi ku mali zuŋɔ ku mali ku chana ni ti lab bundaamba. Oi! Chama di yi niŋ ka ti paai nimaani a yɛn chani shɛm. Laɣiri nim maa bɛ ni chani shɛm maa. Maa di yuun ya bu amaa pun bi nyɛla ni dunianim nabiɛri m-bala. Paɣa, kana ti nya ma ni bɔri shɛm. Bo! N bia ka wula a ni yuli o maa wula n-nyɛ li? M paɣa, m ma maa o kani m maa. O pun baɣimi ka n naan paana kpe maa. N yɛli ni chaaji baatiri ŋɔ na ti ma ni lɔri ka n fikisi bini ŋɔ, n bɔri ni m birigiya sambani. N ba chimsi beni. Oi, n ba chimsi. Eh. N niŋda salaamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Oi, amana ba. N ba chimsi n gomna. N ba chimsi. Yɛli kpɛɣu ŋɔ maa, alaafee ka pa alaafee. N ba chimsi. N kamina yɛn ti teegi m mina alikauli shɛli din be ti sunsuuni la. Dama n ni daa paagina n ya tiŋkpaŋ maa, a daa ti ma suɣilo ka yɛma ni n kuli na ni a yi kuna kpe ti ʒini tabili naai ni a pali alikauli maa ni n duri a nuu maa ni a mɛli ti ma. A mi ʒini tabili maa di lan yaɣi yaa ʒini tabili maa di yuya pam dama a ni kuli bi ʒini tabili a yuun pina ata m-bala yili ŋɔ dundɔŋ ŋɔ ni. M bi wumdi shɛli a taandi a daa paai ma suɣiro ni n na chɛli tuma maa. Yɛlimaŋli ka n dee n pahila suɣuro maa ʒiya n ti lihi yɛtɔɣa maa ka di ŋma boli boli biɛla n mina yɛtɔɣa maa puuni m ba chimsi. Din nyɛ ni kana yɛn ti chɛ ka a baŋ ni lala alikauli ŋɔ maa shɛhi palli ka pa lala ni yɛra ŋɔ maa. Naawuni zuɣu n-taali bakɔi dibayi m-ba chimsi. Yɛda kul ayi nyin deei bi pali lala alikauli maa, ka yɛtɔɣa kam ti doli di nyaaŋa. Nyin yihimi mani wuntuma daalahichi din beni ka zaŋ ti a m-bala. Zooi suɣilo maa wumiya, zooi suɣilo. Eh, a ba, a suhu maa yiɣisiya pam pahi suɣilo maa wumiya, a mali yɛlimaŋli. A nya a ni zaŋ yɛtɔɣ shɛli na ti ti ma ŋɔ maa, di niŋ ma nyaɣisim pam. Dagbamba ŋahiri bi ŋahiriya ni bia yi bi kuhira, bɛ lɛbigir o. A ni kana ti teei ma alikauli ŋɔ maa yɛla maa, n nyɛla ninvuɣ so ŋun yɛn me duri a nuu maa n-zaŋ ti a, ka lahi bo laɣ gbilli n-yɛla buni laɣ piɛligu ŋɔ m-pahi di zuɣu. Lala ka n yɛn niŋ a, di bɛn yiɣisi hal a ni yɛli ni bakɔi dibayi maa n suhira, di bɛn paai bakɔi dibayi maa ka n chaɣ bi me yili maa zali n yɛrila duri anu maa. A wumya? M ba Chimsi, a nya a yɛli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa, man ku zala bakɔi dibayi la zaani. Yi bakɔi dibayi A ni yɛli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ, dindee yi bi niŋ, man pun bi sɔɣ a. Abba, abba, din niŋ maa wumya, hɛɛn, zo n-sɔɣ o, din niŋ, hɛɛn. M ba Chimsi, yi ba ti ku bo voli, bɛ gbirila o ninni. Abba, abba. Man chani m maŋ. Hɛɛn, din niŋ maa wumya, hɛɛn, zo n-sɔɣ o, din niŋ. M bo, maa kana ti duhiri a yi ni fɔŋɔnim zaa nya ma, tɔ maa yɛn naan kuli. A ni lihiri ma soli, to maa yi paai yiŋa, a yɛn benimi? Yaa yɛn benimi ka ti labina ti bɔhi yili maa yɛla? A be pip ka m be wɔb ni tiri a lahibali shɛli m-bala. M be wuntuma. A nya a ni chahi landlord o kanna nti tumdi ti tuun shɛli o ni tumdi ŋɔ maa. Tuuri n-kani ka o bi turi ti. Fini n-kani ka o bi yihiri ti. Nyam duu maa ni piligi jaɣili shɛm. Zuŋɔ daba ala m-bala, o garigi ti. Ka a ku gbaagi ʒiri ŋmabu. Zuŋɔ yuun pia ni ala m-bala maa. Ka a ku gbaai ʒiri ŋmabu ni a ni me duri ayi, a ni me duri anu zali ti ka ti kuli. Duri anu maa, noli ŋɔ ni ka a mɛri li. Zuŋɔ yuun pia ni ala m-bala maa, bɔhim a maŋa. Zuŋɔ wuntaŋ ŋɔ ni, shee a yuun kana nti tum tuun shɛli. O ni kana nti tu ti turi shɛli, eh, ka dini m-bɔŋɔ. Ka lari nyɛ chɛlli chɛlli duri ŋɔ mɛbu a noli ni ka mɛli zali polo ni ka ti kuli. Aisha, Naawuni zuɣu a bi yan yɛri ka lari kuri ma ni. A lahi yɛliya yaɣi. Abba, to nyɛ ma n tahila bakɔi dibayi. Bakɔi dibaayi. Ai, tin kahi kuli. Duraanu maa ŋun naami zali di tin kahi kuli ka chɛ o yili ti o. Abba, ni zuɣu bɔbu so doo ti ama. Bakɔi dibaayi. Ai. Ka a zaŋ m-me duraanu. Bakɔi dibaayi. Bakɔi dibaayi. Nyini yɛli maa hoo. Ai. Cha. To n guli dindali maa. Nyɛma, Aisha, ya bakɔi dibaayi di kana n-ti gari ka ti bi be lala yili palli maa ni. To maŋ wun tuma n ti lahi yɛla yɛtɔɣa nyin boli ma ʒirila. Ai man yɛli man guli la dabisili maa maa yi ni bakɔi dibaayi. Bakɔi dibaayi dibaayi ko tin bɛ din ni. Aisha! Duuri n-ŋɔ nyini n-tooi deeri alikauli bee ka laa? Ka paai chiyaama nti deegi alikauli maa. M ba Chimsi, m mi ni n kpiri shɛli ni kpiri ŋɔ maa. Nyini n-kuri ma maa, ka shɛli gbana ŋɔ mi zuɣu ka a kuri ma lala kubu ŋɔ maa. Dagbaŋ kpamba mi ŋmɛri bi ŋahili ni noo yi bi nyuri kom amaa o kpaari bahira. Ti pun zola yom n-zaŋ li chaŋ ti tin yikpɛrilana. Ka vii gbini maa wuhi o, ka gbana ŋɔ n-shɛɣirila ka di pahi di lana ka chɛ n ku tooi zaŋ lala taali karili ŋɔ maa n-zaŋ li pa n tali zuɣu n-chaŋ chiyaama. A ku yɛli ni n binyɛra ŋɔ shɛli di bela sheeje ŋɔ sani. Hmm? Nyam sheeje. To a kpibu ka a ku kpi ŋɔ maa. Nyam ka yaɣa. Oh. Wula ka nira mali o binyɛra ka nyin chaŋ zuri. To a kpibu m-bala. Chimsi, alaafee ka m bɔri asiba shɛŋa maa. M bɔri a mi ni n ti saɣisa ka zaŋ Naawuni yɛltɔɣa n yɛl a pahi. A nya tuumbe shɛŋa a ni tumdi maa zaasa, n nini baŋsim ni. A nya zibilim o ni kpi o kpiri shɛli ŋɔ maa, a kɔbili ni. Ee, a di tɛha ni m bi mi. N mi. Ka a shɛm li ka dihi a ʒiya shɛha zibilim paɣa nyɛvili. Pa shɛli zuɣu bɛ buni maa zuɣu. Bɛ buni maa zuɣu ka a di bɛ niriba ayi maa nyɛvili ka kpaɣi a paɣiba ni a bihi yiŋɔ n-zaŋ ba kuli Tamale maa nti fa binshɛɣukam n-su n-gamda a mini a paɣa ni a bihi ka yi gamda. Ka mi Ni fali maa lan beni. Fali maa lan kul o ya paɣa sani nti diri wahala. Di viɛla. To m bɔrimi ni a teei yaha ka baŋ ni zibili ni kuli chaŋ shɛli polo maa, a gba chanila ni. Ka m bɔla ni n ti siɣis a, ka a zo yi tuumbiɛ shɛŋa a ni tum maa ni, ka bi lahi labi ka niŋ tuuba, tuuba zaɣ maŋli, tuuba maŋli ka m bɔla ni n ti yɛl a ka a niŋ, ka Naawuni sa zo a nambɔɣu. Bɔla shɛli zuɣu m-bala a sɔɣi shɛŋa maa. Tɔ di zuɣu kpaŋ maa yaandi labisi m bia maa fali n-ti o. Di mini o ku nyɛ bipuɣimbila maa zaa yoli o ba fali. Bipuɣiŋlan mi bi so bi di yɛla. O ka gbuni o zaŋ yili paai o zaŋ o bini ti o. A mi ku gbubi so bini wahala ka a dira di biɛɣu yi neei bindira ni puɣi a daŋ zaŋ ti o ka vuhi di so ni a bahi binkom a ni vuhi zuɣu ni zaŋ lahabali shɛli kpɛra m-bala kpaŋ maŋa. N biɛri a ni yɛli maa wumiya man yi tɛhimi ni ni yi be yili maa ni maa ti zaasa zuɣu ka n beni maa amaa di ti niŋ ka di nyɛla bia maa fali n-nyɛli ka m be di puuni chani gamda ni m paɣa n nyɛla ŋun yɛn labisi bia maa fali n-zaŋ o bini ti o ka vuhi zuɣu n-gum a ni yɛli shɛm maa zuɣu n-wum li biɛɣuni. To din beni nyɛla n ni kanna maa m pɔbila nimdi viɛnyɛla n-zaŋ a ti ti m paɣa ni o niŋ din malisi maa shɛli ti a ka di bali noli ni ka a kpi. Wumma, wumma, ka din malisi ŋɔ yɛtɔɣa m-be ma ni, amaa shɛli a ni bɔri ni a di ŋɔ m-muɣisi ma ni, man poya yahi bahi pumpɔŋ, a ni vuhi zɔhi. N zuɣu labisi n bia maa bini ti o ka vuhi zɔhi. Biɛri. N zuɣu kulima. N wumiya. N ni bɔbi. To. N ku bɔla shɛli zuɣu m bala. To. N wumiya. To. Naawuni ni kundi. Amin amin. Ka chɛ man mini bia ŋɔ ŋuna a ni wolimi o je. Ai sokam ni o zuɣu. Ahan. Ba fa ŋula. Naa. Ka yuŋ bɛ Naa. Ba fa baŋ maa. Aba n baŋ ka mara ayo. Ŋuna. Aba a lee kɔɣisimi ya wula a biɛrimi yɔ. N ba fa n ku biɛrim maa. Ba fa muɣisigu muɣisi ma pam n zona ti paagi a maa. N ba fa n yaaŋa ba ni o ma n daa ku kpi m-pa taba ka o niŋ suhusaɣiŋgu pam. O zuŋɔ yuun pia ni ata m-bala. O ni ku be kuhigu maa ni, o na ʒi n-ku ʒini ŋ-ŋɔ nti la. M ba fa ka n wali yɛlli maa hali n-wali nti je, ka o karim ba ka o wali li n-wali nti je. O ni chaŋ shikuru, o shikuru chichanima maa ka bɛ wali n-wali n-wali m bia ŋɔ hali n-wali nti je. M ba fa, binshɛɣu din mali ma dabiɛm, o ni ku kuhi o zuŋɔ yuun pia ni ata ŋɔ maa, ka ku jɛli o niŋ suhupiɛlli maa, n suhu saɣinya pam ka n zo na ti paagi a ŋɔ maa, ka o yi ti ku o maa. Di be. N kul bi bɔri ni o niŋ suhupiɛlli. O suhu ti yɛl o yaa ni o gba di kpima ka di naai. To di dabiɛm m-mali ma ka n zo na ti kpe a yuli. Yaa lihi ti ma ka nya. Mara, n ti a kana kpe di yuuya bee? Ɛɛn, di niŋ daba ayi ŋuna. Din tahili, ka chɛ m bi lan tumdi tuma maa. M bi lan tumdi li. Oi! To a mi ni buɣisi a yaa ŋmaai di niŋ o shɛm maa, di gbaai ma nandahima. Di zuɣu n ni kpe Naawuni yuli ka ti nya Naawuni ni yɛn niŋ shɛm ka ti faai wundabili maa bahi. Di zuɣu guli ma n kanna. Ti yɛn kpe Naawuni yuli shɛm n ku yɛn kpela n tuma ni ka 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 Naawuni wuhi ti shɛhira kom ŋɔ puuni ka ti zaŋ li n kpe ti yɛla maa puuni. To, to. Um, Marabi. Yɛla be ti bini maa ni. Ti soli maa waɣa pam. Shee ti mi zaŋla suɣuro n doli li ti nyɛri kpaashee. To. Yɛla be di ni. A nya a yaa ŋmaa ba maa ni o ma maa kpibu maa, ka Naawuni yiko n-daa bala. Naawuni shɛhira wuhiri ti ni bibihi tuma daa bala bee bibia tuma daa bala. Ka di mi tari ka o daa niŋ, o ku niriba pam m-pahi di zuɣu. Di bi ku niriba paai niriba ata di nyaaŋa pahi di zuɣu. Ka shɛli mi ka o niŋ lala maa ni di yooi soli ti o ka o di bɛ daarzichi. To o ni niŋ lala ŋɔ nyaaŋa, o ni di arzichi maa ti paai luɣ shɛli polo saha shɛli ti ni ʒiya ŋɔ, arzichi maa faai kpe yɔɣu ka chɛ o, di kpe bumbɔn ni. Arzichi maa kpe bumbɔn ni. Yɛtɔɣa din yirina kom mɔri puuni wuhiri ma ni o kɔŋ arzichi maa. Gban shɛli o ni daa zaŋ diri buni maa, di faaya zo ka chɛ o. Kom ŋɔ wuhiri ma ni gbana maa kpe bumbɔn ni. Di kpe bumbɔn ni. O kuhiri arzichi pam. Din ku yɛn niŋ ka o nya gbaŋ pala, ka lala gbana maa na ti o soli ka o diri arizichi maa. Di mi lahi wuhiri ma di puuni ni bɛ ni kpe bumbɔn shɛli ni maa, o bɔra ŋun gulimi dunia luɣili kam, o yi du saa zuɣu n-shee tiŋgbani puuni. O ku lahi nya nasara din yɛn ti o soli ka o di arizichi maa. Di wuhiri ma ni din ku faai zo ka kpe o ŋɔ, hali ni dunia tariga, o ku lahi tooi nya nasara n-di gbana maa. Pumpɔŋ m ba Afa, Naam. ka wula ka ti yɛn niŋ? N kanna. Marabi. N ku ʒiya ŋ-ŋɔ ka bɛ di nya amaana. N yɛn wuhi a mi suhigu ka a suhi suhigu maa. Nyin dee kpaŋ amaŋ suhi suhigu maa, Naawuni gaafara bia maa daarisichi maa ni o daa amaana maa din labina. Di lee yuumi shee yi zaŋla suɣuro. Dagbaŋ kpamba n-yɛli ni suɣuro bini tiŋgbamna di ku kpalim soli. Dinzuɣu a ni bo piɛlaa piɛlli ŋun saɣi piɛlaa m-bo laɣiri din bara n-zaŋ pahi di zuɣu n-nyɛ afa karili ŋun mali yuli n-zaŋ chaŋ ti mali o sara. Yi mali o sara maa naai, yi zoomi suɣir o ka suhimi viɛnyɛliŋga. Dabisili maa biɛɣu yi ti neegi yi buni maa ni yi daarzichi maa. Din labina yi nuu ni, ka yi niŋgbuna maagi, yi zaŋ paɣibu din bara zaŋ ti Kpiɔŋlan Naawuni. Fakiha. Fakiha. Wula man tiɛhi ni a bi sabimi ka chɛki ka a kumdi a daa binshɛɣu kam. So bɔ lee chɛ ka a kumda? Eh? Fakiha. Chɛla. Yiɣisima, yiɣisimi fiɛbi ka. Fakiha. Fakiha. Madam. Bole muɣisa. N ku kpahi n daami. A ni kana shikuru ŋɔ ni hali ni ti ni ʒi saha shɛli ŋɔ. Dabisili n-kani ka a bi kumda. A mi nyɛla bi so ŋun kpaŋdi a maŋa. Ka bɔ n-lee muɣisi ka saha shɛli kam a ʒiya a kumdimi? Class muni maa zaaha bia n-ka a faɣim ti tib o, ka bɔ lee ku muɣis a? Yɛlima din beni. Madam, m paɣ yi ma pam. Di yi chɛ ka yi zaɣisi m-be ti ni maa, Naawuni ni niŋ a barika ni. Amaa n ku tooi yɛl a n yɛtɔɣa. N yɛn yɛl a yɛtɔɣa din tam ni la n-kpaŋsi. Nyɛla madam bɛ yi ŋɔ shikuru maa ni. Nim bɛ ti yi ŋɔ maa. M paɣa alaafee ka n chana maa. Dim suɣula a bia nyɛ Fakiha. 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 Oh, na pari. Eh, na pari. N yaangi n bala. Eh, i dɔɣiri o bia n bala maa. Oh, okay. Ka o lee bɛ n sani. M paɣa alaafee. O tumla taali shɛli. Eh, ayi, o bi niŋ shɛli. Eh, yɛtɔɣa shɛli m muɣisi ma. Dini n taɣi ma na maa. Yɛlimaŋli Fakiha nyɛla bi so ŋun mali fɔhim pam ka kpaŋdi o maŋa. Amaa o lee nyɛla bi so o yi kana shikuru maa ni o fɔhim ʒi kilaasi o bi kpɛri o taba ni. Saha shɛŋa beni gba di tooi zooya ka o kumdi pam ka lala yɛtɔɣa maa muɣisi ma hali ka n yɛli yɛn kana ti bɔhi a yi nini nya dini n-lee muɣisiri o yiŋ ŋɔ. Ka o yi zaŋ kana shikuru maa ni ti fo n-ʒiya maa. Oi, Karachi, naa ni ti laara. A ni kana maa viɛli pam, a kandi maa na, di ku viɛlimi. Dama man bi miya ka m bia be a sani, naa ni ti laara. Naa ni chɛ ka yi gbibi sɔŋ ti, naa ni ti laara. A mi a ku kpuɣi bia chaŋ ti ti Karachi ni o deei o wuhi o baŋsim, a ma ʒili ka a ʒili o maa, o gba lan yɛn wumsi o mi. Di zuɣu naa ni chɛ ka a gbubi sɔŋ ma naa ni ti laara oi di niŋ nyaɣisim oi karachi baani. Nyama, n yɛn yɛl a napari yɛtɔɣa biɛɣu ni neeti n-lan labi neeti. Di zuɣu aduwa ka n ku yɛn suhi ti a. Naa ni chɛ ka a gbubi sɔŋ ma. A ni ku yɛn ni o mali pɔhim ŋɔ ŋuna wai n suhu dɔniya. Naa ni ti laara, naa ni chɛ ka yi gbubi sɔŋ ti. N paɣaya pam. Naawuni ni sabila. Amin, amin. To, a nyaŋ ni yaa. Naa ni kundi.